Hello, saya kaham ani blog nang jenai tunai jotana ini channel la phai sapai jak je angti restaurant joto nai manai an log log jenai tunai blog ma joto an blog ma subscribe te like khai joto phai di angti restaurant no belai an blog phai kisa thagra di bai ma tongkha ora na oi to phai ang belai de tongkha lai do ba ko bai te dol ko ma no goi asun ni ani subscribe khai like khai tongdi log ani blog no nai ani je o channel lo kwang ma entertainment nuk nai ni ro je ani sang no manai ani je nangkok mani helpline dok ani channel lo manai blog buni rok ani somoi make ani somoi ang je blog khai make ang no edit khai log phunung nai ani je blog ang ma tini khai 25 26 ini 26 day 26 day 25 ini 25 ang je time apro no edit khai ama upload khai phunung nai ani blog ini 25 dok moi to khai na di ang no koyek din pore ani channel lo upload khai nai ang tini upload khai ni ya mane somoi kiri ni tonai tong ni ang je mangsik lo no phunuk tong omong ka ang kete restaurant ni saka wasung je na yui no phunuk tong nai jan blog nai tong nai no broma manus ani blog je nai tong nai like subscribe te comment khai di lom hai nai sabjak ke je ang thak layo ang log jang time ma sak no ani blog ni je ang thangna jaga no lo no to phunuk tong nai Nini sampili kerike ani lang mau lang matong phano keri hai matong